Happy birthday sa akong himanan og kwarta. Happy birthday, Tay. More birthday to come. Stay healthy. Pa-birthday sa akong igsuon dyan. More birthday, more blessing. Happy birthday. Hindi ka sala inom. Huwag mag-iinom palagi. Yoy, kumusta ka diha? Happy birthday mo. Diyan niya sa August dito. Happy birthday ha. Happy birthday, yoy. Happy na kay Sinta. Bating gamhanan kaya ako itsoon ay kinumugulangan ng tanan. Nigulin ako pohon, kinamtag pula pohon. Happy birthday sa yoy. Ang akong itsoon nga gamhanan. Musta atong mga chicks diha. Birthday gihapon, sige, salamat. Birthday, Tatay! Wish you more birthdays to come. Stay healthy always. Happy birthday, Tatay! Hi, Tay! Maayong adlaw sa tanan. Happy birthday! Gimutay sa imong 80 ka tuig nga pangidaron. Unang-una, salamat kaayo sa Ginoo nga sa imong pangidaron. 80 nakakatuig nga naa gyapon kanimo kanunay ang kaabtik sa panglawas ug naa manggali gipamati maayo ra pod sa mga gipang take nga mga medicines. Salamat kaayo sa imong pag-amuma sa imong mga anak nga patas ra. Salamat usab Tay sa pagtabang ka namo ilabi na sa financial nga naa ra jud ka anda maminaw sa mga panginahanglanon sa imong mga anak, sa imong apo, o bawal na ang maibog sa mga chicks o mupo o short. Ayun, hinay-hinay na ang muinom o kulapo, dili na kayo ganihon. Salamat sa tanan Tay o happy birthday sa imong ika-80 nga birthday karon. Happy birthday in behalf sa ni Timoteo Papawan Jr. family. I'm your sister-in-law. Hi, Tay. Happy birthday. Ika-80 ka tuig na nimo karon nga adlaw. Hinapunta nga daghan pang birthday nga pud nimo. Hinapunta og daghan salamat sa imo kaayo nga gihatag ni rin namo o hinaut pang napaghihapon ka na makatapon namo o sa among kalisod naaka kanunay. Salamat. Happy birthday! Happy birthday, Tatay. Dili nyo na ako makalimutan na gidako yung minimum sa glisod kita sa bukid. Gihi mo jumingi alaga ag maayo pinaagi lang sa imong pagpangaryada upras na buhi yung minay nimo maayo yung kang pagkaaman. Dili yung kang magatuan sa imong mga anak. Wala yung minimum pasagdi. Happy birthday! 80 years old na ka. Sana ta kami imong anak makaabot to sa imuhang nga idaron. Nga maipod og si mami tagwa pamhauna. Kamuntan duharon mag-birthday kay dungan yung mag-birthday. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Salamat. Ang hinay-hinay sa mga Di na ta magubog-hubog kay igulang na. Happy birthday, Tay. May loon, Tay. Nagang kag may glawas sa Ginoo unta. Tay,